como la calima del desierto que se adentra en el mar con el viento, como la niebla tropical que humedece los mástiles de las barcazas, como la palmera de la playa desierta, como el humo que sale por una chimenea, navego siendo todo eso cerca de un arrozal, bajo la luna llena. Como la piedra del río, como un hongo que nace al alba, como la flor tardía de romero, soy parte de un sueño de verano, una espiga que se mece, un lobo aullando a las estrellas, la pupila azul de un niño. Soy la caricia de una geisha, soy la sal que se seca al sol en la orilla del mar, un cardo quebrado por el viento. Soy la hierba que crece bajo la encina, la escarcha de primavera, el rumor incesante de los olmos. Soy una grulla que roza el río con la punta de sus alas. Soy lo que quiero ser. Etéreo, transparente, el eco de un sonido de la selva, un destello, una pluma cayendo a un lago.